Oh, yan. Iihaw lang. Kuya, wag mo na, ganyan lang. Wag na, paypay. O, amo, yung barbecue, bilingin nyo. Wag yan. O, sige. O, hop naman. Ha? Hindi pa. Kuya Lay, tingin. Kuya Lay, kaway. Kaway. Sige, o kaway, kaway ka. Hi. Be mo, be. Ay. Kuha kang plato, kuya. Basta lalagay natin yung pagkain ni Didi. Ito pagkain namin. Oo nga. Oh, bilis, pahiran mo ulit, pahitan mo. Opo. Wag. Bilis kayo. Oh. Amo, pahitan mo ulit yung barbecue. Sunog na?